Good afternoon, brothers and sisters. Please all kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy, when on earth, to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak, for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, as in iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan, kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaakop mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na parataman kan sa imong linalang. Day minasabutan na sinautoban sa imong kabutan, natamanan ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asing ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli kay ni, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol sa nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ka namumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapong nangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Misa pasasalamat in honor of the Blessed Mama Mary by a devotee. Second wedding anniversary by Chris and May Ann Fajardo. For Lucas 9th month by Soledad family. For 11th birthday of Yesha Blair Cabell Tess. For Thanksgiving by Shirley Quinto, by Janet Gregorio, by Mercy Alipoyo, Baldo and Lopez family. Special intention dulot ni Jason Christopher Senyosa, ni Shirley Quinto, to pass the civil engineering exam of Kim Sean Moral on November 22 and 23, 2025 by Dicker N. Moral. For board examination by Kyle Joseph Año Nuevo. For Jarius King B. Segara to pass the civil engineering board examination by Segara family. For permanent residency in Canada by Olivia Elemanco. For healing and fast recovery of Jaira B. Gonzaga, mental health by Cherry Love C. Hebulan. For the eternal repose of the following souls:
For Eladio Isabel by Quinto family. For Nenita Felipe, first death anniversary by Alipar family. For Marites by Noah B. Remon, 40 Days of Alexander by Capitulo family. For Michael by Shelo and Palom family. For Vicente and All Souls by Gloria Bermejo. For Silvino Sr., Maria, Colita, Efren, All Souls by Shirley Quinto. For Pio by Saison family. For All Souls by Evelyn de los Santos. For Julius by Olimpo family. Teresita by Malu Abril. For Amelia by Clarissa Zuniga. For Marites by Mancera family. For All Souls in Purgatory by Meg Los Baños. Banwanin Diyos, tindugpon kabos, at sinawiton niya ito ang awit sa pagpuon. Kita nagkakatiripon, sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa mga Espiritu. Mga tugang tanganing magkanigo kitang magdulot kani banal na misa, sa dakulang kapakumbabaan, ako unta na kita para kasala, rumdumon pagsulsulan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamad, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadahan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami itugot mo sa mo, na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan, taan kaugmahan daing katapusan asin pano, kun padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa ginuno sa ikadawang libro nin mga Makabeyo. Si Eleazar, saro kan mga bantog na skriba, gurang na alagad, marahay an pamandok,
pinagpirit na magkakan kan karne nin urig. Alagad, pinili niya ang mamuraway na pagkagadan kisa mabuhay na may digta. Kaya ilinuwa niya ang karne, asin nagsadiri paglakaw pasiring duman sa paragadan. Ini ang dapat gibuhon nin gabos na tawo, na igwa kan kusog nin buot, sa pagsayuma kan dai dapat kakanon, minsan katimbang kaiyan ang buhay. Ang mga tawo na namamahala kan maraot na ining gawe, huli tahaloy ng kamidbid ninda si Eleazar, sinabihan siya sa hilom sa kasinadol na magpadara asin magpahanda nin karne na bakong bawal. Dangan magsagin na nagkakakan susog sa pagbuot kan hade. Sa siring na paagi makakaligtas siya sa kagadanon asin maheherakan siya dahil ta haloy na sindang magkatuod. Alagad hamanaan sa iyang buot, asin ang sa iyang pinagmarhay, maninigo ng God sa kahalawigan nin sa iyang mga taon, sa pagkagurang nin sa iyang edad, sa kagalangan nin sa iyang mauban ng payo, asin karahayan nin pagkabuhay na ipinahiling niya poon sa pagkaaki. Kaya nagsabi siya, nabuot siyang magdanay sa pag-utob kan banal na tugon na itinao nin Diyos. Tinaraman niya sinda na dai na mag-abala asin daraho na siya sa kagadanan. Sabi niya, sa edad kong ini, dai maninigo na magsagin-sagin ako. Dakol na mga barubata ang maghohona na si Eleazar na 70 ng taon ang pagkagurang, nabihag man sa ibang relihiyon. Kung ako magpasagin dahil lamang sa dikit na panahonin pagkabuhay, bako sanang malalagalag ko sinda, kundi bubugtakan ko nin kasupugan, asin digta ang sakuyang pagkagurang. Hulita kun makaligtas ako ngunyan sa padusa nin mga tawo, daiman giraray ako makakadulag, buhay o gadan, sa kamot kan makakamhan. Kaya, kung idulot ko ngunyan ang sakong buhay, siring sa tunay na lalaki, ikakapahiling ko na maninigo ako kan halawig na buhay na itinaos ako, asin makakatao ako nin mabansay na aarogan sa kaakian kung paano ang pagdulot nin buhay dahil sa ginagalangan asin banal na katugunan. Pakasabi nin siring, tulos siya nagpasiring sa lugar na ginagadanan. Itong mga nagpahiling nin marahay na buot sa iya sa inotan, ngunyan nagkaaranggot pakadangog kan sa iyang tataramon, na para sa sainda sarong kalulungan. Kan madali na siyang magadan sa pasakit, nag-agrangay siya asin nagsabi, ang kagurangnan sa banal niyang pakasabot, nakakaaram na. Minsan malilikayan ko ang kagadanan na ini, tinitios ko ang makuring sakit, sa hawak huli kaining paghampak sako, asin nauugma ako sa sakong kalag dahil kan pagkamuot ko sa iya. Siring kaiyan ang sa iyang pagkagadan. Sa kagadanan, nagwalat siya, nin aarogan, nin kusog nin buot, pati nin kabanalan, para sa kaakian kan bilog na banwaan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sako. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sako. Kagurangnan, dakulon ang sakuyang kaiwal. Kadakol kan minatindog sa paglaban sako. Nagsasabi, dahil siya tatabangan kan sa iyang Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sako. Alagad ika, kagurangnan, ang sakong kalasag, sakong kamurawayan, na nagbangon kan sakong payo. Kung mag-apod ako sa kagurangnan, sisimbagon niya ako hali sa iyang banal na bukid.
An kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sako. Maghigda man ako sa pagturog, ako mamatagiraray. Hulitaan kagurang na nag-aataman sako. Dai ako natatakot sa rinibong kaiwal na nakapalibot sako. Pagbangon, kagurangnan, asin ligtasan ako. An kagurangnan, iyo ang nagpapakusog sako. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo Kagurangnan. Si Jesus naglaog sa Jericho asin linibutan banwa. Sarong lalaki na angaran sa Keo, puon kan mga parasingil nin buhis asin mayamanon, buot niyang mamidbid kung si Isay si Jesus. Alagad na uulang kan mga tawo, hulita siya hababa. Tanganing mahiling niya si Jesus, duminalagan sa inutan, asin suminakat sa kahoy na si Kumuro, hulita duman sa tangod maagi. Pag-abot ni Jesus duman, nagtingkalag, asin nagsabi, sa kayo, bumaba ka tulos, tangunyan, madagos ako sa imong harong. Tulos buminaba, asin maugmang inako si Jesus sa iyang harong. Pagkahiling kay ni, nagngururub-nguruban mga tawo, nagsakat sa harong nin sarong para kasala. Si Sakeo tuminindog asin nagsabi kay Jesus, kagurangnan, uya an kabanga kan gabos kong sadiri, iyan gabos akong ililimos sa mga dukha. Asin kun ako man igwanin dinaya, makaapat na iuuli ko sa iya. Si Jesus nagsabi, ngunyan, duminatong sa harong na ini ang kaligtasan. Hulita siya aki man ni Abraham. Anakin nin tawo na padigdi sa paghanap asin pagligtas kan mga nawara. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pago mo sa imo, Kristo. Nagsimba kamo kan Domingo gayud na araman nindo na. Kan Domingo iyon naan second to the last Sunday of the year. Ta sa masunod na Domingo kapistahan o solemnidad kan Kristong Hadi, iyon ang last Sunday sa presenting liturgical calendar sa simbahan. Otro Domingo, first Sunday of Advent. Ang kalendaryo kan simbahan, kalendaryo liturhiko, nagpupuon Advent. Apat na simana na sana, mapasko na. Taan Adviento, panahonin pagpreparar para sa Pasko. Ininhulit ta ining simanang ini, dangan sa masunod na simana, iyon ang ultimong duwang simana kan taon, ang mga binabasa manungod sa katapusan kan panahon. Halimbawa, kan Domingo, so Ebanghelyo manungod sa pagsabi ni Jesus na so templo magagaba. Sa ideya kan mga Hudiyo, pag nagawa na so templo, katapusan na kan mundo. Mismo si Jesus nagsabi, matatapos ang kinaban
madatong giraray ang Mesiyas, so parusiya na inaapod. Ang punto ni Jesus, bako natawa niya nin timetable. So katapusan kan kinaban, kundi apodon kita na magpreparar, magandam para sa katapusan kan kinaban. Asin duman sa uring kabtang kan Ebanghelyo, sabi ni Jesus, ang nagdadanay, makakaligtas ang sa iyang kalag. Magdanay o nagdadanay o perseverance sa perseverance sa pagibo nin marahay, nin tama, nin matangos. Perseverance sa pagtubod sa kagurangnan. Perseverance sa pagkamot. Perseverance sa paglingkod sa Diyos asin sa kapwa. Digdi sa enot na pagbasa na nadang tahali sa libro kan mga Makabeo, an sarong kurang digdi na 90 anyos na an edad, iyo an modelo nin pag-andam para sa katapusan kan panahon. Kan panahon na ito, an Israel sakop kan mga Griego. Asin pig-impunir kan hade, ang kultura kan Griego, kaibahan ang reliyon sa mga Israelita. Dakul na Israelita, big compromise ninda so sa indang pagtubod. Dakul na mga Israelita, nagsamba na sa mga Diyos-Diyos, mga paganong Diyos na pigsasamba kan mga Grego. Nagbuot ang hade na ang gabos sa sa ng relihiyon, gabos magsamba duman sa pigpopromoter na relihiyon kan hade. Digdi sa enot na pagbasa, pigpirit na ini si Eleazar magkakanin karne na dinulot sa mga Diyos-Diyos, karne pating urig, na bawal ang sa relihiyon kan mga Hudiyo. Dai kuminakan si Eleazar. Ang rason niya, puna ako sadit pa, ang pikukuyog ko ang tugon nin kagurangnan. So mga paragadan, namidbid si Eleazar, pigsabihan siya, uy, magkuha ka kay gusto mong kauno na karne, mas kusida dinulot. Magsagin-sagin ka sanang, nagkaon ka kan, dinulot na sakripisyo. Sabi ni Eleazar, day ko iyan gigibuhon. Matao akong, pagsagin-sagin, matao akong maraot na halimbawa sa mga hobines. 90 anyos na ako, diit na sanang panahon, magagadhan na ako. Itutrukos ko ini sa panghabang buhay, sa kahadeanin kagurangnan. Kaya pinili niya, nag-volunteer siya na magadan. Dahil sana balgahon ang tugon nin Diyos. Mailing ta ang gurang na ini igwang integrity. May prinsipyo. Yu ini ang inahagad sa to. Magdanay na igwang prinsipyo sa buhay. Lalo na moral principles. Ang integridad sa buhay. Sa Ebanghelyo, nadangugta si Sakeo, kan mamibida niya ang kagurangnan, asin si Jesus nakipagkatuod sa iya, naglaog si Jesus sa harong ni Sakeo, nakikaon sa harong niya. Sabi kan mga ibang tao, ang Jesus na ini, nakikakan sa harong nin para kasala, tax collector, number 1 na corrupt ka ito, ang mga tax collector. Nakikaon si Jesus duman. Sabi niya, nakikakanak sa harong nin sarong para kasal. Na iskandalusin na. Alagad si Sakeo nagsabi, kagurangnan, kabanga kan sa kong rugaring, ihihiras ko sa mga dukha. Kung may dinaya man ako, 4 na beses, nababayadan ko.
Iyo pa ini ang sarong pangapudan sa to nganing makaandam kita sa katapusan kan panahon. Enot ang pag-ako si kay Kristo sa buhay ta. Ang pagtalikod sa kasalan, conversion. Alagad ang conversion kay pan mahiling ni sa konkretong gawi nin pagtabang, paghiras, lalo sa nasa mga nagkakaipo. Dangan ang pagbayad kan mga utang ta. Sabi ni Zacchaeus, kung may dinaya man ako 4 times, na iuuli ko. Kaya itong managibo ki korupsyon na nga bas kan pundo kan gobyerno, kan mga tao na involved sa mga ghost projects, igwas indang obligasyon kung tunay ang sa indang pagbakli. Kay puan iuli sa mga hinabas ninda. Tayan katanusan iyan. Parte iyan kan pagiging matanos. Kung magdanay kita sa pagiging matanos, pagiging principled sa buhay, sa integridad, lalo naman sa pagtabang, paghiras para sa pangangaipo kan iba. Idinudulot niya mo ang awa kasing maling maging kakalamon ning buhay na mayuga sa Magpamibi kamong mga tugang tanganian sa kuwasin sa indungatang magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kaguranan na natang sa imong mga kamot. Para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami warasan na ang dulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan. Magtao sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo, dapat, matanos, nakakaligtas, danay, minsan sain, magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamhan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinsantos, daing untok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Palalanan minaliti sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana sa kaitasan.
Kagurangnan ni kanagadan banal. Burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binakini dangan itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis. Giraray pagpasalamat sa imo itinao sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubos, Pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamanet kanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikahamagadon. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na ituon na sa ikaduang buhay. Ako asaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles singabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigo magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, tao mo sa muyang unyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Sirang pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan nin kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansaro. Uya si Jesucristo ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Ang dalan, ang buhay asin katutuoan. Ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kita na minaako asin nagsusunod sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdato sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag maumayan. Pamibi.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadai ka ng God, magtugot na masiblag sa imo, ang mga tinutugutan mong mag-ugma sa Diyos noon na pakisumaro. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman. Ama, asin aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos na misa magdanay kita sa makusog na pagtubod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurang. We thank you, O Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. Saved unto me, to be your instrument of peace. Sing unto me of what will we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us home to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Good evening to everyone.